New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, khăp ƀing mơnit anai kơmơi mơđung đĭ dơ̆ng kơ tơlơi dlê biă, ta ƀuh ră anai lĕ Yuan hơnai lĕ kŏ ñu wai lăng Tô Lâm, tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi kiăng ană ƀôn sang ƀing tơpul mă bruă, laih dơ̆ng hăng hrăm tơlơi đĭ pơyar amăng tơlơi kiến thức, amăng tơlơi pơmĭn, amăng bruă mă, amăng tơlơi mă mŏk met wa. Yua anŭn tơlơi ñu pơhrăm đĭ kơ ană ƀôn sang, hiư̆m pă lĕ kơ bruă kơ ñu ngă, laih dơ̆ng ñu tui gưt mơ̆ kơ tơlơi phiăn amăng tơpul ƀôn hơgŭm. Anŭn hơdră anai lĕ čih čang abih bang bruă tơbiă mơ̆ng Tô Lâm yơh, lĕ pĭt mă bruă hăng tơlơi čip, laih dơ̆ng hăng tơlơi mă bruă truyền thông kơ tơlơi mă mŏk anai dih lĕ kiăng sut nao anih čăt ngao. Tui ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, tui tổng thống Donald Trump ñu đĭ bruă anai hiư̆m pă, ñu rŭng ai tăm yơh ñu hăng Trung Quốc kơ tơlơi bruă mă hăng tơlơi sĭ mơnia kông ngăn anai. Anŭn anai kơmơi kiăng ră ruai biă, bruă hơdră Tô Lâm kơ tơlơi ñu hrăm đĭ pơyar amăng tơlơi mơnuih mă bruă kơ ană ƀôn sang laih dơ̆ng hăng tơlơi gih gal amăng tơlơi đĭ pơyar amăng tơlơi mă mŏk laih čip kơ tơlơi mơthưr tar ƀar lŏn ala. Samơ̆ tơdah ană ƀôn sang thâo ngă ană ƀôn sang ƀuh kơ tơlơi anai, samơ̆ pă ñu brơi tơlơi rơngai mơ̆ kơ tơlơi anŭn. Ƀôdah kiăng tơlơi sa đảng ñu đôč. Yua anŭn mơi brơi sem lăng biă kơ tơlơi video, kơ tơlơi ră ruai tŭ ơm pĭt mă bruă kơ tơlơi mă mŏk anai. Ương về phát triển khoa học công nghệ. Sau khi Bộ Chính trị xác định khoa học công nghệ là chìa khóa để đưa đất nước phát triển hùng cường, truyền thông trong nước đưa tin. Trong cùng ngày, Đảng cũng đã tổ chức một hội nghị toàn quốc về đột phá phát triển khoa học công nghệ tại Hà Nội, để ông Lâm đến chỉ đạo với gần 1 triệu người tham gia tại chỗ và trực tuyến tại trên 15.000 điểm cầu khắp cả nước, báo Chính phủ cho biết. Phát biểu tại hội nghị, ông Lâm được Thông tấn xã Việt Nam dẫn lời nói rằng phát triển khoa học Anŭn anai ñu kiăng, tơlơi 15.000 tơpul mă bruă hăng tơlơi đĭ pơyar, hăng tơlơi đĭ pơdah đĭ kơ tơlơi čip lĕ mă bruă djăp mă mŏk tơlơi anai dih. Yua kơ mơ̆ng hlâo dih lĕ ñu ƀu pơhrăm ôh kơ truh ră anai ñu pŏk brơi kơ ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng ƀing tơpul mă bruă công nhân lĕ tui đĭ mă bruă tơlơi anai. Samơ̆ tơlơi ñu mơdah tơm anŭn, samơ̆ abih bang bruă ñu hmâo tui gưt mơ̆ kơ tơlơi phiăn luật tơlơi brơi. Tơlơi ka ƀu lĕ kơ tơlơi mă mŏk tạo ra mơ̆ng tạo tơbiă mơ̆ng, pơjing mơ̆ng tơbiă mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam. Kơnơ̆ng, tơlơi mă dŏ lĕ suă jua ăt mă čar arăng mơ̆ kơ ñu blơi. Yua kơ mơ̆ng hlâo pơ ñu tŭ sưng lĕ Việt Nam tơlơi đĭ pơyar pơmă yơh đảng lĕ thâo đĭ djru kơ mơnuih ană ƀôn sang đĭ pơyar tlâo kra mă mŏk. Tui mơnuih Việt Nam hmâo ƀiă ôh mơnuih rơgơi lu. Wơ̆t čreng črai đe pơhnar hmâo mơ̆n mơnuih thâo samơ̆ ñu hmâo yua ôh. Pơ ƀing Yuan ñu mơsĕ mơ̆ Yuan ñu hmâo mơ̆n tơlơi thâo samơ̆ ñu kăn yua. Ñu yua lĕ anai, ñu yua tŭm ƀing ƀu hmâo tơlơi pơkơdơ̆ng kơ ñu trong nội bộ đảng kơ ñu pô Yuan yua cha truyền con nối ƀing ñu tơ yơh. Khă dah anai ƀu hmâo hrăm hră tơ mơ̆. Anai anih sa anih dua, anih tlâo, anih pă lĕ tui djă bruă công ty anai công ty adih mơ̆n. Pơ ƀing mơnuih ană ƀôn sang, ƀu hmâo công chức nhà nước ôh. Kơnơ̆ng hrăm hră tơlơi rơgơi kơnơ̆ng kơnăk anai ñu hmâo yua. Yua ană ƀôn sang lĕ mơnuih kơpă. Yua anŭn anai lĕ tơm mă mŏk tơlơi ñu mơkra anai adih ƀu hmâo phát triển anŭn trong nội bộ đảng kơ ñu. Tơlơi rơgơi hơnai kơ tơbiă ƀing mơnuih thôn quê sa lưk. Kra chế tạo máy móc anai, chế tạo tui ta ƀuh, tàu ngầm anai, chế tạo máy bay không người lái anai, ƀuh yơh. Tạo tui ta ƀuh ta đăng đĭ anŭn ƀu djơ̆, mơnuih mơ̆ng trong nội bộ đảng ôh, kơnơ̆ng mơnuih ană ƀôn sang pơrơngiao đôč. Yua anŭn hơnai ñu rŭng pơmă hlơi thâo pơkra, thâo ñu mă mơ̆n. Hlơi thâo kra ih khŏm thông qua tơ ñu, ñu brơi kah ih tui ngă. Laih dơ̆ng kơ̆t prăk ih kiăng ih khŏm tuh jia kơ ñu lŏ, Yuan pia đóng thuế. Yua anŭn kah ñu tui kĭ ƀơi hră ih tui mă bruă kơ bruă anŭn. Anŭn hơnai ih ƀuh yơh. Tô Lâm djă bruă anai, mơ̆ ñu pŏk lu tơlơi phiăn phrâo anai, djăp anih tăm ih rŭng. Rŭng tơlơi kơ đuaĭ hyu anai, rơdêh dâo anai, rŭng kơ pia tơkah lian anai, rŭng kơ tơlơi sĭ mơnia, rŭng pơpih yơh. Yua anŭn hơnai ñu pŏk ñu ră ruai ñu bơni kơ trong nội bộ đảng kơ ñu lĕ phát biểu ñu iâu kơ tổng bí thư anai, Tô Lâm hội nghị luận quốc tế đặt yêu cầu ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anŭn hiư̆m pă lĕ, anŭn mơi brơi sem mơ̆ng kơ tơlơi yơh lĕ kơ ñu pô, pơđĭ kơ ñu pô, laih dơ̆ng hăng tơlơi mơdah đĭ kơ bruă, kơ bruă. Học công nghệ, đổi mới sáng tạo và chuyển đổi số là con đường sống còn của Việt Nam, là nhiệm vụ chiến lược của toàn Đảng. Và nghị quyết 57 là nghị quyết giải phóng tư duy khoa học, nghị quyết của hành động. Ông kêu gọi lấy dữ liệu là tư liệu sản xuất mới, chuyển đổi số là công cụ đổi mới lực lượng sản xuất, còn đổi mới sáng tạo là cây gậy thần đạt tới thịnh vượng bền vững. Về nguồn nhân lực, ông chỉ đạo phải xây dựng nguồn nhân lực chất lượng cao, nhất là nhân tài khoa học công nghệ, có chính sách khuyến dụ để thu hút các tập đoàn công nghệ hàng đầu, thu hút nhân tài công nghệ là người Việt và người nước ngoài tới làm việc với các ưu đãi phát triển hùng. Yua mơsĕ tui anŭn mơ̆n, nhân tài ñu nguồn lực lĕ yua dah abih bang wơ̆t ƀing rơngiao, wơ̆t ƀing ană ƀôn sang, ăt dưi mŭt tơma. Samơ̆ tơlơi mŭt tơma anai ñu thực thi kah. Anŭn lu mơnuih kiăng mŭt tơma, lĕ ta kiăng djru kơ ñu tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng hăng tơlơi đĭ piar, samơ̆ ñu thực thi kơ bộ luật thương mại thế giới. Ñu kăn thực thi mơ̆ bộ luật ñu yap kơ tơlơi hải quan Mỹ xâm nhập čar anai ƀôdah čar adih. Ñu kăn mơ̆ đóng thuế lĕ mơ̆ kơ tơlơi nhập siêu anŭn. Ih ƀuh. Yua anŭn ră anai arăng pơtai hrơi pơkaih mông tơ ñu abih bang bruă ñu ƀu dưi mŭt tơma hăng tơlơi sĭ mơnia phrâo đĭ piar. Anŭn ta ƀuh yua kơ čar anai tui ta ƀuh lŏn ala Việt Nam yơh, anai kah Đông Nam Á, anai Việt Nam yơh. Tơlơi sĭ dram gơnam lu. Nhất Trung Quốc ñu Việt Nam kơ tơlơi xuất khẩu. Việt Nam kơ Đông Nam Á, Việt Nam yơh kơ tơlơi pơtê. Leh dơ̆ng kơphê, leh ta, leh lŏm ta dram gơnam kŏn. Đĭ mă. Yua kơ tơm mơ̆ ñu đĭ hlâo mă thời kỳ ñu mă yua năm 2021, 2022 lĕ. Truh anai lĕ ñu lĕ vượt kơ čar Thái Lan, tơlơi sĭ mơnia, tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Yua ñu pă hrơi, ƀrư̆ hrơi tŭt, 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 tŭt. Yua kơ Việt Nam anai ñu ƀu hmâo chịu hợp tác. Việt Nam ƀu chịu thực thi kơ bộ luật ñu yua kinh tế thị trường anŭn. Yua anŭn ñu kơnơ̆ng ñu pơhiăp, ñu pơdah đĭ tơm bruă kơ ñu hiăp. Samơ̆ tŭ bruă ngă lĕ ñu ƀu ngă ôh. Yua ƀôn sang. Yua anŭn anai ană ƀôn sang ta, djai yua. Tui ta lĕ ƀuh ană ƀôn sang, ƀuh mơi bruă kơnuk kơna ai ñu ta hơdip kơ pơhiăp ƀơ̆ng ai ta. Ngă pơtê, ngă kơtor, ngă sĭ, ta ƀuh. Samơ̆ sĭ kơ mơnuih, anai yơh. Pơmôtô ñu kơphê ih, ih blơi mơtô pơdai. 1 sào. Phơ̆n lĕ mơ̆ng anŭn lĕ lăm 1 triệu anai yơh. Samơ̆ pơtê anai ih sĭ anŭn lăm ha 1 ký ƀu hmâo ôh. 5.000, 6.000. Sĭ hmâo 1 ký ñu pơpă 1.000 đôč. Ih lôi kah. 1 sào ih thâo rai mơ̆ ha săk. Lu biă ñu pă săk, mia săk ih thâo rai. Rai pơtê, mă mơ̆ng ih rah truh pơ ih yua. Pơ ha săk 5 triệu, ha săk lĕ 1 triệu lĕ, mia săk 5 triệu lĕ, kơ tơña biă đôč. Pơ sĭ pơtê anŭn gấp đôi kơ anŭn ƀơi tla kơ phơ̆n anŭn djăp. Tơbiă ƀu ñu ƀu hmâo hợp tác anai yơh. Pơ đai ƀu sĭ pă ih nao ih mă phơ̆n ñu, anai yơh. Pơ đai ƀu ih pă ih đom nưng ñu lĕ. Ƀu ih pơtla. Pơ ih tla ñu ih kiăng tơ, kiăng tơ ih tla ih pă. Ha thŭn ih mă bruă anŭn lĕ lăm ha wŭ anŭn, lơi ih lĕ ka ƀu lĕ 10 triệu anŭn, 5, 1 triệu anŭn kiăng mă kơ lĕ vốn ih mă bruă kăn hmâo lơi. Ih ƀuh. Yua anŭn lu mơnuih ta ka thâo ƀuh ta lĕ ƀuh. Kơnuk kơna bruă kơnuk kơna kơ ta ană ƀôn sang, ană ƀôn sang. Samơ̆ ană ƀôn sang ta sĭ dram gơnam pă anih, ƀing ñu ih yua. Kơnơ̆ng ta quanh năm cuối tháng ta đom hơnưh ñu nanao, djai nanao yơh, đom hơnưh kơ ñu. Thậm chí ih mă bruă rĭm hrơi mă mông tăm lĕ, ih ƀu hmâo kông ôh mơ̆ng hma ih anŭn. Pih tla kơ ñu sa lĕ, ih tla ih drao lĕ. Anŭn yơh. Pap ñu brơi. Tla ih drao anai, tla phơ̆n anai. Ih drao lu, lu, lĕ ih drao pruih rŏk sa anai. Anŭn yơh. Drao drao pruih hlăt dua anai. Pih ih drao, pơ phơ̆n dơ̆ng. Tlâo tal wơ̆t rai phơ̆n. Ih ƀuh. Tah pơdai 1 sào anŭn lu biă tlâo wơ̆t ih rai hmâo tlâo ksăk leh. Pơ hmâo ih 5 sào, sào, sào ih ƀuh yơh. Yua anŭn pơka ƀu yap ih lŏng tuh jia kơ ia dơ̆ng. Pơ hmâo kông sam ta lĕ kơ ôh anai čri ƀôn ƀôn sam. Djai ƀu djai, hơdip ƀu hơdip ôh, ngă hlŏm dang sang Việt Nam. Tơlơi ñu pơdah đĭ hă mă mai tam yơh ñu lĕ. Xây dựng ñu yua phát triển trí tuệ, thông minh, kơ tơlơi mă mŏk, mă mŏk kơ thâo kơ, pih păng kơ thâo yơh, samơ̆ mơnuih ta ngă ta ƀu brơi đĭ piar ôh, hơdôm ih srăng tơlơi mă mŏk lĕ. Hơdôm či đĭ piar. Arăng hlâo arăng mŭt čar Việt Nam, arăng kiăng mŭt tơma, arăng hợp tác anŭn hlâo arăng lăng mŭt hơtŭ hơdră kah. Tŭ tơlơi phiăn arăng, anŭn kah arăng thâo tuh jia. Tuh ngăn, tuh ngăn anai ƀă, tuh ngăn ñu xây dựng pơđĭ bruă anai, pơđĭ bruă anai, anŭn kơ ană ƀôn sang arăng mă bruă. Pla kơtor, kơtor đĭ mơ̆n, pla pơblang, pơblang đĭ mơ̆n, pla kơphê, kơphê đĭ mơ̆n, pla pơdai, pơdai đĭ mơ̆n anai yơh. Pơ Việt Nam Đảng Cộng sản Việt Nam ñu tĭt hĭ ƀu brơi thông qua luật arăng ôh. Hiư̆m pă arăng tui mŭt mă, tui mă blơi gơnam ñu lĕ. Anŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp ih lăng yơh lŏn čar Việt Nam ră anai mơ̆ng anai pơ anăp lĕ ñu rối loạn mơai tăm yơh tổng thống Trump đĭ bruă hơdră anai ñu áp thuế. Các nước láng giềng tŭm nước ƀu hmâo tự do thông tin, tự do báo chí anai. Lĕ ñu čơtĭt pih, ñu đom pih. Ñu tŭ mơsat. Anŭn mông anai mơ̆ 7 mông lĕ 10 mơnit mĕt wa ah, mơi bơni abih bang, mơ̆ 7 mông tơlơi yit lĕ dơ̆ng, mơ̆ mơnit mông, mơnit anăp lu tơlơi hơdră, dah đĭ kơ tơlơi Jrai New Free anai. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng, bơni rơbat anih ƀơ̆ lơi.